Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Satu, 3.5 begulai enggau aku Bumawin. Program betuchuk vaksin COVID-19 bangsa PICK renggat kedua ti diatur ba Palan Meri Vaksin PPV ba Dewan Suarah Serikai sehari tu ba hari ke penudi. Kira 2,340 iku orang, ianya orang ke udah tuai umur, orang ke timpang pendiau, OKU enggau orang ke ngidap penyakit raya, nerima vaksin COVID-19 renggat kedua ti diatur kenyau hari 5 tu tadi. Hari ke diperati, program ke diatur ba palan nya dipejalai ke enggau lancar. Kenyau hari pukul 8 pagi, penerima vaksin udah datai nitah ke hari bulan ke udah diletak. Dua bengkah palan udah disedia ngagai penerima vaksin ianya PPV Dewan Suarah Serikai enggau PPV Hospital Serikai. Penerima vaksin ke ditanya pengarang berita madah ke program tu diatur enggau manah sereta nadai lama nganti betuchuk dos keterubah sida. Untuk hari ini dia proses dia sangat lancar. Sekejap saja mengambil masa yang agak singkat, terus dah pun dapat vaksin yang pertama. Terima kasih kepada KKM lah dengan proses yang begitu lancar. Berasai lega lah ti laban ngenang ke diri ka selamat dah ari penyakit tu. Kira lancar lah bansa tu laban nadai tangguh-tangguh dah. Lalu kita datai lalu di di layan sida enggau manah ga. Bawa dia lah tanya soalan macam kalau ada penyakit ke apa ke ya macam alahan. Jadi dia okey lah di sini. PICK ianya program ke pemandu besar dipejalai ke perintah dikena munas ke pengekai COVID-19 ngambil ulih numbuh ke imuniti kelompok ba rakyat di menua tu. Sehari tu menua Sarawak ngerikod ke 356 iti kes baru positif COVID-19 ngujung ke penyampau kes positif di menua tu manggai 32,047 iti kes. Komiti Penyangga Penusa Menua JPBN Sarawak ba sebengkah penerang madah ke 63% hari penyampau kes hari tu dirikod ke di Pelilih Miri, Sibu, Kuching, Sebauh ngau Selangau. Lalu Pelilih Miri ngerikod 80 iti kes, Sibu 74, Kuching 29, Sebauh 21, Selangau 20, Kapit 18, Pakan ngau Meradong 16, Subis 15, Bintulu 13, Rikai 12, Suang 11, Kenawit, Julau, Sri Aman ngau Betung 5, Beluru, Samarahan ngau Tatau 2, serta sama siti kes di Marudi, Seratuk, Limbang, Bau ngau Mukah. Sehari tu, bisi dua kes pemati ketegal COVID-19 ngujung ke IG penyakit tu udah naban ke 184 ikut nyawa nakak ke dia tu. Upis Pengerai Menua Sarawak megak madah ke sehari tu bisi dua kluster diketu ke, ianya kluster Sungai Mupung, Meradong ngau kluster Tanjung Genting, Meradong. JPBN megak madah ke atur mina petagang ti teriat PKPD dipejalai ke bak 3 buah rumah panjai, ianya rumah Ukam, Nanga Engkamup, Julau, Berengkari 1 nyentuk ke 14 hari bulan 5, Rumah Sibat, Penurian Betung, Berengkari Pagila nyentuk ke 17 hari bulan 5, ngau Rumah Robert Ulu Pauh Serikai, Berengkari Lusak nyentuk ke 11 hari bulan 5 tu ila. Berbangunnya PKPD bak 3 buah rumah panjai, ianya Rumah Mut, Nanga Mawung, Sungai Mujuk, Julau, di Tampung Baru nyentuk ke 9 hari bulan 5, Rumah Malung, Sungai Melaban, Sari Serikai, nyentuk ke 10 hari bulan 5, ngau Rumah Nyawin, Sungai Rian, Bintangur, Meradong nyentuk ke 17 hari bulan 5 tu ila. Kelekai lagi penyakit COVID-19 sudah mai kita ngagai cara hidup ke baru. Dia tu memang ya ya, kita nyingkang ke depan, sama-sama kita belah kering kita, ngelaban kita nyaga kita, bersedia kita ngemadu ke penyakit COVID-19. Sakame diri kita 1 meter ke 1 meter, senggabung hidung kau mulut adalah ingat masuk jari. Sakame diri kita 1 meter ke 1 meter, senggabung hidung kau mulut adalah ingat masuk jari. Arame kita. Kitai ke depan. Anang orang besekut, anang kelalu semak-semak. Bela sama kitai ngingatka, tetap ke takah diri. Jaga meh pemeresi, chara pengidup ti baru. Aram kitai mansa, jaga meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Sengkabung hidung ngau mulut, anang ingat masu jari. Jaga meh diri kitai 1 meter ke 1 meter. Sengkabung hidung ngau mulut, anang ingat masu jari. Aram kitai mansang, aram kitai mansang. Chara pengidup ti baru, aram kitai mansang. Intu Sarawak, jaga Sarawak. Kita terus ke ngau berita tu. Kelimpah ari ngena teknologi tinggi baka drone kena matau penusah babas angus ngau tanah kerapa di Miri kelebih agi ba kandang Kuala Baram. Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua JPBB Miri mega udah numbuh ketiga pos nagang tumu penusah angus ke dibuka 24 jam kenyau hari 23 hari bulan 4 tu kemari. Menteri Pengangkut Datuk Lee Kim Shin madah tiga pos tu ianya ba dua kandang industri Kuala Baram ngau siti semak Universiti Curtin ke dijaga serta dikemata Raban Rela. Datuk Lee madah pos tu mega disediakan genset ngau agu mindah kin kitu dikena ngemudahkan pengawal nyaga 24 jam kandang Kuala Baram ti suahnya di penusah angus. Satu lagi tambahan juga strategi kita tahun ini ialah kita mempunyai tiga stesen kawalan yang menggunakan container seperti ini. Dua di Kuala Baram, satu dekat dengan kawasan Curtin University di mana kebakaran tanah gambut selalu berlaku pada tahun-tahun yang lepas. Ia maksud kerja kutu ngaga pengarah berita udah tinggal bas pos nagang tumu penusah angus di Kuala Baram Miri. Datuk Lee nyemetak benar madah ke hukum ti berat dekat diletak ngagai orang ti temu nunu babas ianya hukum RM100,000 ngau jel 5 tahun. Berbangunnya Kepala Bopis Rempak Benua ngau Pengeraja Asal Miri Joseph Uyo madah nitiah ke statistik kes babas angus bisik nurun kenyau sidak matau ngena drone ianya semina 10 iti kes babas angus kenyau hari bulan 1 tu kemari. Upis Kastam Diraja Malaysia mujur muntan kedua penyalah nguji maik dadah ngau cara ti berega lebih RM92,000 dalam tempoh seminggu ba Airport Antarabangsa Kuching LTAK dengan Ops Mekong Dragon tiga ti numpu ngagai pengawal munas ke kes maik belalai dadah utai tumbuh ngau barang ke ditagang. Direktur ia Herman Shah Abdullah madah tok pengawal ke pemadu mujur udah tinggal rampas penyampau dadah ke pemadu tinggi nakat tahun tu. Herman madah pemujur keterubah ianya nemu 18 bungkus ke dibalut ngena kertas hadiah ngau kertas karbon tingunan daun ti dipelabak ke ganja. Kena 28 bulan 4 tu kemari urung pukul 3.25 minit lemai pemesai kastam unit khas meresa penumpang LTAK udah scan siti beg siku induk hari menua tumpu ti baru datang dari Kuala Lumpur ngena bilun Air Asia. Bejaku baang pengarah berita di Kuching yang madah hasil ari scannya nunjuk ke gambar ti endak ngemantup kati ngujung ke sidak nemu 18.264 kg dadah bangsa ganja ti dipelabak ke berega RM45,660. Wanita tempatan berusia lewat 20-an yang bekerja separuh masa sebagai ejen insurans tersebut telah pergi ke Kuala Lumpur pada 22 hari bulan bagi tujuan melawat dan menjaga ibunya di hospital. Semasa di Kuala Lumpur, beliau mendakwa rakannya telah mengirim sebuah bagasi untuk dibawa balik ke Kuching pada 28 hari bulan April. Jadi siasatan awal mendapati beliau telah dijanjikan habuan pekerjaan di sebuah syarikat di daerah Serian. So most likely ini jadi kedai dadah ya, yang biasa berlaku. Induknya diatur di Tan Reman serta dipansiat ni ke Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 lalu entik ditemu salah dekat kena hukum gantung sampai mati. Kena 1 hari bulan 5 tu tadi urang pukul 1.45 minit lemai, pemesai kastam unit khas merasa penumpang LTAK udah scan siti biak ke endak dituntut. Lebih ke dipansiat biaknya datang dari Kuala Lumpur kena 2 hari bulan 4 tu kemari, tang orang ke bempu biaknya dipelabak di kuarantin sepengudah datai di Kuching. Asil ke discan, sida mujur nemu 19 bungkus ti ngundan daun ganja berat 18.692 kilogram ke berega RM46,730. Biak nya sengaja ditinggal enggau enda dituntut laban nemu raban kastam ba LTAK bisi meresa sereta bejalaika atur ti terit. Biak nya udah disita ngambika dipansik nitihka Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 lalu pengawa nyidik orang ke bempu biak benung dipejalai. Pemansang enggau peminta rayat ba kandang Meluan majak dikemerat iya nya ari ti ngangkatka pemanah sosio-ekonomi ba kandang endur nya. Kaban Kaunsil Negeri Adun Meluan, Roland Duat Jubin madahka kerejasama semua orang beguna bendar dikena nentuka projek pemansang ke dilanggur enggau benung dipejalai meri penguntung ngagai rayat ba kandang endur nya. Roland Duat Jubin mansutka jaku tu lebuh ti ngabas projek nyeruri Rumah Panjai Muling enggau Rumah Uding di Suchong Balut Julau. Iya madah RM100,000 agih belanja diungkup kena nyeruri 14 pintu Rumah Muling enggau RM50,000 ungkup Rumah Uding ti dikemendarka baruh Projek Transformasi Menua Pesisir, RTP, Dun Meluan taun 2021. Ba pengerami ke sama, iya bisi nyerahka bantu RM5,000 ngagai JKKK Rumah Muling. Kaban Kaunsil Nengeri Adun Samalaju, Majang Renggi kemari bisi nemuai meri basa ngagai pegawai memerintah Batalion Ketujuh Regimen Sempadan Kem Simalajau, Leftenan Kolonel Hadi Madera bin A. Kamit. Leftenan Kolonel Hadi Madera iya nya pegawai memerintah ke baru nganti Leftenan Kolonel Nor Hisham Miskon berengkah hari 22 hari bulan 4 tu kemari. Ba penemuai nya, Adun Samalaju bisi berandau pasal sekeda pekara bekaul enggau pengawa Regimen Sempadan jam ke diatu kelimpah ari meri penerang pasal kandang Samalaju ngagai Leftenan Kolonel Hedi Madera ti megai Batalion Ketujuh Regimen Sempadan, Kem Simalajau. Majang mega bisi nyerahka bantu sengkabung idung enggau mulut ke guna raban ba kem nya enggau bantu ai irup ngagai Opis Pengerai Bagi Menua, PKB, Bintulu enggau ba asrama sebuah sekula di Sebauh ti diasuh kuarantin kena nyidi kes ti berampit ACD sereta nyerahka bantu ngagai indu opis polis pelilih Bintulu. Di Sibu sepengudah ngenatka pemedis pengelama 10 hari, siku lelaki ti kena penusah jalai alun udah mutuska seput lemai kemari. Kepala Polis Pelilih Sibu, ACP Stanley Jonathan Ringgit ba sebengkah penerang sehari tu tadi madahka penusah nya nyadi ba simpan traffic light Jalai Teng Chin Hua, Pesiaran Brooke, Sibu. ACP Stanley Jonathan Ringgit madahka Charkavan Lanau ke beumur 32 taun ti mai motosikal diripotka belantak enggau sebuah kerita kena 22 hari bulan 4 tu kemari urung pukul 6.40 lemai. Kereta nya dalam pejalai ari Teku nuju ke Pasar Sibu sebedau ti belantak enggau motosikal lelaki tu ti datai ba simpan traffic light nya ngujungka lelaki nya balat bakal sereta udah dianjung berubat ke Sepital Sibu. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke lemai tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin COVID-19 ba MySejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Nyadi enggau tu aku Bumawin madahka diri mupuk dulu.